أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على عباده الذين اصطفى وآله وصحبه ومن بهديه مهتدى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N pẽgda Wẽnnaam, Wẽnnaam pẽka roogr poorẽ kota Wẽnnaam t'a pʋʋse la a tɩlge nabiyaamã ne zak rãmb la b sahaabse la sẽn na n pʋgb bãmba ne rĩnd gãd-sõng tɩ b tak alkiyom daare. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna naag d zãma kãng pʋgẽ. Rẽnda loogr poore d na n pʋʋsa Wẽnnaam bark ne sẽn le maand segl sõngo tɩ d yeb n wa paam taab n na leb sãag ne émission wã sẽn yaa wala rogdbã yiibã manegra sẽn yaa maan neerã émission wã. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩnigd laafɩ, Wẽnna yikd laafɩ tɩ m yaa talato n yaa me wã rasem 31 n yaa 2022 Wẽnnaam sakra loogr poore. Donc sẽn na n kell n paas n yaa wa rogdbã yiibã manegrã pʋga. D na mikame tɩ rogdbã yiibã manegrã tõnd sẽn gom tɩ b maneg rogdbã yiibã yaa bũmb sẽn tar nafa, yaa bũmb sẽn tar neema tɩ fo sã n yik n tʋma fo paamda nafa rãmb ka tɛka. Sẽn yel nafa rãmbã pʋga yaa tɩ mikame tɩ rogdbã yiibã manegrã yɩta sabab n pẽneg fo ne pãng naabã Wẽnnaam. Yãmba yete yãmb maan n gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahaabga Ibnu Abbas a yeelame tɩ yẽnda pa ne tʋʋmre: inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allahi min birri lwalida. A yeelame tɩ yẽnda ka ne tʋʋmr fo sẽn na n tʋme tɩ tʋʋmrã tõe n yɩ sabab n tall foog n pẽneg Wẽnnaam n tʋg n yɩɩda fo sẽn na wa tʋg n malg f rogda n yaa fo ma wã n yaa rogd na ning fãa fo wa tʋg n malga fãa kɛb gilli a pẽnegda fo ne pãng naabã Wẽnnaam. Yãmba gete n na n leb n paas n yaa nafa rãmbã pʋga yaa mikame tɩ rogdbã yiibã manegre a yɩta sabab tɩ fo menga paam Wẽnnaam menga yarda tɩ yam sã n paam n pẽ Wẽnnaam la a paam tɩ Wẽnnaam yara Wẽnnaam ka na n zɛɛmã vɩɩmã a sã n wa tʋg n seg Wẽnnaam me na sega Wẽnnaam ne Wẽnnaam yarda. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ ridallahi fi ridal walidain rogdbã yiib Wẽnnaam yarda a bɩ rogdbã yiibã yard pʋga. Donc fo sã n malg rogdbã yiibã tɩ rogdbã yiibã sã n yar fo n sa bãngsa tɩ Wẽnnaam menga na n yara fo. Yãmba gete donc rogdbã yiibã manegre a yɩta sababo tɩ fo menga paam Wẽnnaam menga yarda la fo paam n pẽneg Wẽnnaam. Yaa wotone bala rogdbã yiibã manegrã yɩta sababo tɩ fo menga paam n pẽneg arzãna. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahaabga Ibn Mas'ud radiallahu anhu wa hadise wa Bukhari la Muslim pʋgẽ t'a Ibn Mas'ud yeelame tɩ yẽ soka nabiyaamã alayhi salatu wasalam: ya nabiyallah, yaa fo Wẽnnaam nabiyaamã, ayul a'mali aqrabu ila aljanna? Tʋʋm sõma pʋgẽ yaa tʋʋm sõng bʋg n be n pẽnegd yam ne arzãna n tʋg n yɩɩda? Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: assalatu ala mawaqitiha, yaa fo sẽn na n pʋʋs pʋʋsgã a wakat rãmbã zugu. Rat yetɩ fo na n pʋʋs pʋʋsgã tɩ wakata pa looge wakata sẽn kẽ wã la fo pʋʋs pʋʋsgã fo sã n modg ne tʋʋm kãnga pẽnegda fo ne pãng naabã Wẽnnaam. Yaa wotone bala tɩ yẽ leb n soaka: wa maasa ya nabiyallah? La tʋʋm sõma wã pʋga tʋʋm bʋg le tɩ n pẽneg fo ne Wẽnnaam n tʋg n yɩɩde? Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: birrul walidain, yaa fo na malg fo rogdbã yiibã. Donc rogdbã yiibã manegrã a yɩta sabab tɩ fo paam n pẽneg arzãna. Tɩ yẽ leb n sok nabiyaamã alayhi salatu wasalam: la tʋʋm bʋg n leb n pẽnegd ne Wẽnnaam n tʋg n yɩɩda? Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: aljihadu fi sabilillah, yaa fo sẽn na n zabe n sõng Wẽnnaam sora. Donc fo n na zab sõng Wẽnnaam dĩinã wã yẽ me yɩta sababo n pẽneg foogo a ne pãng naabã Wẽnnaam. Yãmba gete yaa wotone bala rogdbã yiibã manegre a yɩta sababo tɩ Wẽnnaam paas fo yõorã meng barka la Wẽnnaam wogl fo yõore la Wẽnnaam paas fo rɩtle. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame: man sarrahu an yumadda lahu fi umuri, ned na ninge sũur sẽn wa n noome t'a rata tɩ Wẽnnaam paasa yʋʋma tɩ bãngdbã yet tɩ paas yʋʋma yaa bõndo yaa paasg ka tɛka sẽn be n yɩ maan rãmbã pʋga. Wẽm sã n na wilame tɩ sẽn na n paasa yʋʋma yaa Wẽnnaam sẽn na n maana yʋʋma baraka maan fo yʋʋmã meng baraka tɩ fo ka kẽed yaalg pʋga fo menga alhaala fo vɩɩmã meng ka yeebde. Wẽnnaam lebd maana fo segl sõng tɩ fo yãs ne Wẽnnaam tũudmo la fo kõt Wẽnnaam hakɛ rãmba la fo kõt ãdem-biisã hakɛ rãmba fo yõorã ka tol n kẽ zɛɛmg pʋg abadan. Yaa wotone bala sẽn yiib rãmba Wẽnnaam paas fo yʋʋma yaa Wẽnnaam sẽn na maana wãna Wẽnnaam meng sẽn na n wogl fo menga yʋʋma. Yãmba gete n na n wogl fo yʋʋma ne Wẽnnaam kordgo la Wẽnnaam maan neere la Wẽnnaam yolsg ne foogo. Donc wãnda fãa kɛb gil yaa sẽn na n paas fo n na n paas fo yʋʋmã kɔ yaa woto bala n paasde yaa sẽn na n kell n maana wãna n na n bas fo menga tẽeg sõngo. La tẽegr sẽn be neere tɩ nebã yõd n tẽegd fo ne tẽeg sõng fo kaalem loogr poorẽ yãmba yete. Donc yõ yaa b rãmba yaa sẽn yɩ yõora paasgɔ alhaal dãmb fãa kɛb gilli yaa wotone bala tõnd wilem t'a leb n paasda fo rɩt la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ ويزاد في الرزق la b leb n paasa soaba rɩtl yɛsa tɩ Wẽnnaam leb n paasa rɩtla la ninga rɩtl la albaraka. فليبر والديه baa soaba modg n malga roagdbã yiibe fo sã n modg n maan roagdbã yiibe fo paamda wãnda fãa kɛb gilli. وليصل رحمه la f modg n tõk fo rogmã yãmba yetẽ. Donc wãnda fãa kɛb gilli yaa roagdbã yiibã malgra sẽn tar nafa n na n paase nafa ning sẽn paasd yaa yaa tɩ roagdbã yiibã manegre a yɩta sabab tɩ Wẽnnaam yaa fo zunub rãmba. Hadis waame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam ned n wa sok ned n wa yel nabiyaamã alayhi salatu wasalam: إني أذنبت ذنبا عظيما yaa fo Wẽnnaam nabiyaamã mam tʋma zunub sẽn yaa zunub bedre فهل لي من توبة yalla tuubg bɛɛ ne maam bɩ mam tõe n tuubem bɩ? Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela: هل لك من أم yalla fo tara ma bɩ fo ma wa ket n vɩyem bɩ? La neda yetɩ la tɩ yẽ ma wã pa ket n vɩye. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam soaka yaa: وهل لك من خالة yalla fo tara ma bil bɩ? Khaala yaa ned na ning pag na ninga t'a ne fo ma wã yaa ma wã yembre walma yaa baa yembre ĩmma yaa fo ma wã kẽema ĩmma fo ma wã yao boond tɩ mabile la neda yetɩ نعم yẽ tara mabile. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ sã yaa wotone فبرها bos malg yẽnda fo sã n malg yẽnda Wẽnnaam na yaafa fo zunub rãmba yãmba yete. Donc sãn mikame tɩ roagda malgd bõndo mabile bɩ fo maka sãn malgd sã n yaafda fo zunub rãmba fo ma wã n wa n tʋg n yɩɩda fo baaba n wa n tʋg n yɩɩda n na n paas nafa rãmbã pʋga n yaa nafa sã ne wala roagdbã yiibã malgrã nafa yaa t'a yɩta sababo tɩ yãmba meng baas baas neere fo menga paam n baas baas neera yaa roagdbã yiibã malgrã yɩta sababo tɩ fo baas baas neere yãmb sã n gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakatẽ sahabga ya zĩnd tɩ boond t'a Alkama yaa neda pʋʋsr a pʋʋsgã yaa wʋsgo nafɩla pʋʋsg yaa wʋsgo a no-leer yaa wʋsgo yaa woto bala a jihaadi wa sẽn zabd jihaadi wa sõngd Wẽnnaam dĩinã yaa wʋsgo la mike moasã isa neda wa n dat n maana kaalem tɩ bãagã meng be sẽn yaa kãnkẽ zugu mikame t'a a paga tʋmame tɩ b tʋg n tʋgs nabiyaamã alayhi salatu wasalam ad yẽnda sɩda a yike bãaga la bãaga yaa kãnkẽ tɩ rat n kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kibar nabiyaam na n tʋm sahabse sen abana sahab a Bilale la Suhaile la Amare n yeela tɩ b kẽnge b n tʋg mik t'a bãaga yaa alha t'a rat n maana kaalem b lemsa shahada b lemsa لا إله إلا الله yãmba yete. Donc sahab sã n yik n tʋg n taa b tʋg n taam tɩ mikame tɩ bãagã sɩd yaa kãnkẽ neda sɩd bɩ a kũum sor zug n rat n maan kaalem tɩ b lemsda لا إله إلا الله t'a pa tõe n yeel zɩlem la pa tõe n lake wakat kãng mosã yɩsa la sahab sã lebg n yãk ned n tʋme tɩ b tʋg n tʋg nabiyaamã alayhi salatu wasalam bãmb kẽng na tɩ lemsa neda shahada la ay neda pa tõe n yeele neda pa tõe n yeele maooda zɩlemdã meng ka lakd sẽn na yeele. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela yaa lebg n tʋg n yeela a sokalem ges a tara a ma wã ketame bɩ tɩ sahabga yeta a ma wã ketame la yaa pʋg yãanga a yʋʋmã wogla wʋsgo la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela tɩ f lebg n tʋg n yeela yaa sãn mikame t'a tõe n kẽn n waa mam neng n ba wa a sãn pa tõe n wa ba zĩnd tɩ mam na n wa sahabga kẽng n tʋg n tʋg pʋg yãanga la pʋg yãanga yeel sahabga maam n sõm ne mam yik n kẽng nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ. Donc m na yik n kẽngame t'a yik n na n tikra saare na kẽng nabiyaam nengẽ n tʋg n ta wotone wã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam n sok pʋg yãanga yaa fo biiga alhaal yaa wãn to-to la a yet yẽnda biiga sã yaa sɩda a pʋʋs rãmbã yaa wʋsgo naafɩl rãmbã pʋʋsg yaa wʋsgo a no-leerã naafɩl yaa wʋsgo hakikatan a sẽn maan sara rãmb yaa wʋsgo ka tõe n sõd n sa ye la nabiyaam soaka yaa ɔsã la foo ne fo biiga alhaal yaa wãn to-to la pʋg yãnga yeelre hakika yẽ mam menga kise la fasi n pʋd n pa nonga n pa yarda la nabiyaamã alayhi salatu wasalam soaka la yaa bõe sabab n kɩt wotone la a yeta rɩkda a paga sõogd yẽnda. Donc a manegrã pʋgẽ rogmã manegrã pʋgã maana koeegre ne sẽn rɩka paga sõogd yẽnda sẽn yaa ma wã kɩtame tɩ yẽnda pa nonga yẽ pa yarda. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela Bilale sã yaa wotone m ratame tɩ yɩ yɩnga n wɩɩs raadẽ wa la pʋgẽ yãnga sok nabiyaamã tɩ raadã yẽm rat n wɩɩsa raada n maan b rãmba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ raada rat n wɩɩsa raada yaa n yõoga tɩ fo menga zĩig n getẽ sã n yõoga tɩ fo menga zĩig n getẽ yaa tɩ tolg n be saab n kɔa la pʋgẽ yãnga yetɩ sã sɩd sõa yẽ sũuro ka tõe n ree yel-kãnga tɩ yẽ zĩig n getẽ n yõogd yẽ menga biiga tɩ yẽ zĩig n getẽ yẽnda sũuro ka yard wotone. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela yaa bãng-sã tɩ bʋ-rãmba ade fo biige sẽn na n yõoga ne bugmã dũni kaan wã, a yol-yola yɩɩda f na n tɩ yõoga ne laasr bugum alkiyom daare. Fo sã n ratame tɩ Wẽnnaam yara la Wẽnnaam yaafa la Wẽnnaam yoalsã n kẽesa arzãne, bos yet bos yara. Sã n pa yara n sa bala, bãnsa tɩ laasr bugmã musiiba yɩɩda dũni kaan wã. La pʋg-yãangã yetɩ sã yaa wotone, bɩ Wẽnnaam meng maan kaset, tɩ Wẽnnaam malegsã maan kaset, ned woo ned fãa sẽn be ka maan kaset tɩ yẽ yarda biiga alkame. Yãmba yete nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela Bilal yaa yik n kẽnge sãn mikame tɩ alkama sãn tʋg n tõogame n yeel shahada, bɩ bãngsa t'a a rogda sẽn yeela yaa hakɩɩka, amma wã yeta yara lame yaa hakɩɩka. La a sãn pa tʋg n tõog n yeele, bɩ bãngsa tɩ yaa mam nif la a zoɛt kɛ n yeta yaafa lame la yaool n pa yaafa hakɩɩke. Bala a ma wã gẽega ludame t'a ka tõe n yel bõndo ashhada ye. Yãmba yete donc alkama sẽn lebg n rabda, a tʋg n taame n wʋm, a kolgame n wʋmda b rãmba saabga Bilal lebg n rabda, a wʋmda alkama sẽn yet b rãmba ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Yãmba ne yella la a Bilal sẽn taa n kẽ wã la a yeel sahaabsã sẽn ket n bɩ a beene wã ad yaa ma wã sẽn ra pa yarda wã ra gɩdga t'a ka tõe n yel shahada, la a ma wã yarda sẽn yaa hakɩɩka kɩtame t'a maana wãna t'a paam yel shahada hal t'a baasgã yɩ bõe baas neere. Yãmba yete donc wãnda fãa keb gill yaa naf rãmba la yaa yɩɩdlem sẽn be rogdbã yiibe malgr pʋga. Fo sã n malgs rogdbã yiibe, fo paamda nafa bãmba fãa keb gill kɔa n yaa fo sẽn na n paam Wẽnnaam yarda, la fo paam n pẽneg Wẽnnaam, la f paam n pẽneg arzãna, la f paam f zunub yaafa, la f paam tɩ Wẽnnaam wogl fo yõore, la a ning f yõorã albarka, la paam tɩ Wẽnnaam wogl fo rɩt la a ning fo rɩt la albarka, la fo leb n paam yɛs tɩ Wẽnnaam maana wãna, Wẽnnaam wa tʋg n baas fo baas neere. Wãnda fãa jab gill yaa nafa rãmb sẽn yɩ pʋgẽ tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lok tõndo rogdbã malgre la Wẽnna zãagdo ne rogdbã kɩɩsgo. Donc wilgdame tɩ rogdbã me fãa leb wa kɩɩsame, yẽnda me tara conséquence rãmba, a tara yɛla tɩ fãa n kɩɩs bɩ fo tõe n yɩ sabab n tʋg n kẽ a pʋgẽ. Wẽnnaam sakra loogr poore tɩ sẽn wate d na leb n wa togs taaba yɛl sãnda sẽn yiib rãmba wala rogdbã yiibã kɩɩsgo, a sẽn wat ne musɩɩb rãmb sãnda. Wẽnnaam sakra loogr poore, Wẽna yaafd zunub rãmba, Wẽna kõd wakat yaa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le chemin du salut, Télérassoli, Tariq Najah, ya média islamique, au islam.